Misoedd, months, misoedd. Ionawr, January, Ionawr. Chwefror, February, Chwefror. Mawrth, March, Mawrth. Ebrill, April, Ebrill. Mai, May, Mai. Mehefin, June, Mehefin. Gorffennaf, July, Gorffennaf. Awst, August, Awst. Medi, September, Medi. Hydref, October, Hydref. Tachwedd, November, Tachwedd. Rhagfyr, December, Rhagfyr. Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, Mehefin, Gorffennaf, Awst, Medi, Hydref, Tachwedd, Rhagfyr.